Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح آبائه وأمهاته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والقربنا والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى المغرب ومن يمينها إلى شمالها ومن خاف إلى خاف من لدن آدم إلى يوم القيامة شيء لله لكم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى روح حاضرنا ولكل كافة شيء لله لكم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillahilladzi khalaqal insana 'allamahul bayan wa anzala lahul Qur'an wa ja'alahu mau'izatan wa shifaa'an wa hudan wa rahmatan lidzawil iman. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin hatimil anbiya'i wal mursalin
Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma iftah li bi futuhil arifin. Allahumma yassir wa la ta'asir fa inna taysira kull 'aisira 'alaika yasir. Allahumma tammim bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amina ya rabbal alamin. Amma ba'du. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wala haula wala quwwata illa billah. Yang dimulakan, yang dikasihi Imam Masjid Jami' Kampung Seri Gading, Batu Pahat, Johor, Malaysia Barat. Yang dihormati, yang dikasihi pengurusi dan seluruh ahli jabatan kuasanya. Yang dihormati, yang dikasihi para imam, para bilal, bapak haji, bapak ibu kat rumah buat tempe. Kat rumah itu sebab tanggungjawab bapak-bapak ni balik tak boleh diam. Kena khabarkan kepada isteri kita. Setiap apa yang kita dengar, apa yang kita dah pelajari, wajib diturunkan kepada isteri dan anak-anak. Kerananya Allah telah firmankan, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Jadi bagaimana kita ini menuntut ilmu, mencari ilmu, balik dablek. Tahu dablek, Pak? Orang ngomong apa-apa karsang wetok ndi wetange, balik ngomong ngono. Masyaallah. Balik tekan mama gertekon wedange ndi. Patutnya sampai rumah, ya istri kesayanganku, hari ini ada pelajaran amat berguna pada kita. Perlunya kita pelajari ini. Apa dia? Apa saja ilmu. Ya, jangan ilmu sogok sudah. Ada dah belajar ilmu sogok? Sini ada belajar? Tak tahu ilmu sogok? Ada kan? Zaman ni biar ni. Sekarang ada lagi ilmu sogok. Sekarang ilmu mancing. Bukan nyogok lagi. Ya, ilmu sogok tu sebenarnya adalah ilmu hak, tetapi disalahgunakan, bukan nyogok lagi. Patut diganti ilmu nyodok. Tapi sawit dah harga turun. Itu nak kena fikir. Kalau dulu 1,000 lebih, sawit 2 tan dan tepi jalan pun disauk juga tu. Siapa punya? Wallahu a'lam. Kau pangkalnya cedok aja dia. Bukan belajar ilmu tasawuf, tapi belajar ilmu taksawuf kabeh. Ini kita. Jadi sahabat yang dirahmati Allah, dalam kita melakukan ibadah, kita selalu terlupa, alpa, sehingga ibadah kita ini cair. Cair macam mana? Itu janji iblis dengan Allah. Janji iblis tu main-main. Iblis ada berapa? Kau ikut kau iblis lah. Sekarang ada minuman iblis, IBLIS. Agaknya lah. Minuman bilis, iblis ke apa? Itu sebab kita ini kadang-kadang ditipu. Allah pun sebut. Allah kata bagaimana? Allah firmankan, bal tu'sirunal hayatad dunya. Apa maknanya? Jangan kamu tertipu daya pasal dunia. Wal akhiratu khairu wa abqa. Sebenarnya akhirat tu yang sebenar-benar. Itu sebab sekarang ni kita belum merasai hidup macam mana. Kita belum rasa hidup kita ni macam mana. Hidup dalam ketakutan, hidup dalam keseronokan, hidup kebahagiaan. Sekarang ni kita tak rasa, kita rasanya seronok. Itu sebab apabila yang disebut ajal mendatang, barulah kita hidup.
Hidup senang ke tak senang, wallahu a'lam. Itu sebab sahabat yang dirahmati Allah, kita ini hidup di dunia, Allah perintahkan apa? Allah sebut dalam Al-Quran juga, wa ma khalaqtul jinnati wal insan illa liya'budun. Tak akan aku jadikan jin dan manusia semata-mata untuk menyembah Allah. Jadi kalau menyembah Allah, hidup kita ni menyembah Allah ke tak? Itu sebab kita nak kena faham. Jadi selamanya kita hidup, apa sebenarnya tujuan hidup kita? Kita kena tahu tujuan. Kalau kita dulu sekolah ya, darjah 1, darjah 2, tingkatan 1, ditanya mak kita, nak, besok besar engkau cita-cita nak jadi apa? Aku nak jadi doktor, mak. Jadi sekolah rajin supaya boleh jadi doktor. Kenapa? Mungkin jadi doktor hidupnya senang. Ada tak sekolah cita-cita nak jadi perompak? Ada? Tak ada. Semuanya jadi hebat-hebat. Saya nak jadi Perdana Menteri. Ada pula cita-citanya jadi presiden. Boleh tak? Boleh jadi presiden? Presiden Malaysia aja tak boleh. Nak presiden apa aja boleh. Presiden taksi, presiden jual burger, presiden jual pisang tanduk, boleh aja. Wujudkan dia lah. Semua tanamkan, aku jadi presiden pisang tanduk, boleh. Tapi presiden Malaysia belum boleh lagi. Sebab tak ada. Jawatan tu tak ada. Ada cita-cita. Jadi kalau cita-cita ada, pastinya kita mencari sesuatu ilmu untuk sampai ke tahap itu. Jadi kalau kita dah veteran macam ni, cita-citanya apa, Pak? Dah ada cita-cita. Agak-agak cita-cita kita nak jadi apa? Agak kita nak jadi apa? Ada yang nak jadi YB lagi ke ni? Usia. Cita-cita kita ni apa? Itu dia kena renung. Tanya sebelah duduk bang lu. Bang, lu tiang luru. Sebelah tanya. Kau cita-cita dah sampai, dah dapat belum? Kita tanya dia. Ada tak malam-malam datang tanya? Hei, kau senang ke tak senang? Duduk dah tu. Ada yang tanya agak-agak. Ni kita. Sebab kita ni tak ada alat tuju kehidupan. Cita-cita kita ni satu aja. Mana cita-cita kita? Nabi sana tu lah. Ada yang cita-cita lain tak? Kalau tak ada cita-cita pergi sebelah sana tu, kita sebenarnya tak hidup. Kita ni mati sebenarnya. Sebab yang sana sudah mati dari segi pandangan. Tapi baru hidup dari segi kehidupan. Dia baru hidup. Senang ke susah? Wallahu a'lam, tak tahu tu. Itu sebab kita kena berusaha. Kalau dulu cita-cita nak jadi doktor, hidup senang, mewah, kereta besar. Jadi kalau kita mempunyai cita-cita kita nak, kata orang belakang, nak mampus. Orang kita kok beradab betul, mampus. Itu sebab, abang kau nak mampus. Itu bahasa mereka. Tapi bahasanya, al-maut. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalah. Cita-cita kita nak mati. Ada tak cita-cita kita nak mati? Ada. Kalau belum ada cita-cita nak mati, kita bermaksud tidak beriman. Tidak beriman. Kenapa? Rukun iman berapa? 5. Rukun iman 5. Yang pertama, dia cepu emas ni. Rukun iman 5. Yang pertama, betul ke 5 ni? Rukun iman ada 6. Yang pertama apa? Percaya kepada Allah. Yang pertama. Yang kedua, percaya kepada Rasul. Ini rukun iman tu ni. Jangan main-main. Percaya pada Rasul. Ini macam rukun negara je bunyinya ni. Rukun iman yang pertama, percaya kepada Allah. Betul tak betul ni? Macam tak betul aja ni. Habislah.
Sahabat yang dirahmati Allah, kalau kita berpegang kepada rukun iman, percaya kepada Allah, boleh jadi miring gitu nih. Berapa ramai orang percaya tapi sekarang tak nak datang ke sini lagi. Percaya ada Allah, percaya ada Allah, ada. Tapi tak sami'na wa ta'na. Hayya 'alas shalah. Panggil. Bak bodoh aja. Tak datang pun. Kenapa? Dia hanya percaya kepada Allah. Sewajarnya kita apa? Sewajarnya kita apa? Kalau nak kita beriman, nih, kalaulah cuma percaya, berapa ramai orang percaya? Tanya Tai Lencong, tanya Wong Isheng. Nah, itu nama-nama spesial tu. Wong Edan, ayat Tuan Allah lu. Tapi sembah tak? Percaya tak? Percaya. Tapi mereka tak nak sembah. Jadi apa? Kita samakah mereka? Jangan. Maka kalau nama rukun iman pasti disebut oleh Allah, ya ayyuhalladzina amanu. Apa? Wahai orang-orang yang beriman. Jadi berimanlah kepada Allah, berimanlah kepada malaikat. Kalau beriman pada Allah, oh, ini tak boleh, ini Allah panggil, aku mesti datang. Kalau tak, aku tak digolongkan orang yang beriman. Allah sahabat, jangan percaya je. Kalau beriman pada kitab, bukan disimpan tok-tok macam gini. Tak. Kerana beriman, ambil. Kerana ini surat cinta dari Allah. Perlu aku baca apa Allah tulis. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wah, percayalah pada kitab ini ya, supayanya kita menjadi orang yang bertakwa. Oh. Allah Ta'ala ni yang cakap ni. Adakah Rasulullah yang cakap? Tak. Kerana merasa kita beriman. Lepas tu apa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salat. Oh, kon percaya benda gaib tapi ojo tinggal solat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dah selesai belum kita? Dah selesai belum ayat yang tadi ni baca? Aku beri rezeki pada kamu dan infakkanlah. Sudah ke belum? Kalau kita nak beriman, kena ikut cakap Allah. Jadi kalau cuma percaya tok-tok, ora guna babar pisan. Ora kanggo babar pisan. Ini. Orang kampung Sri Gading, wallahu alam, paham tak bahasa saya cakap? Ora paham wis kono karepmu. Jadi sahabat yang dirahmati Allah, jangan hanya percaya pada Allah, percaya kepada malaikat, percaya. Kalau percaya ni namanya rukun negara. Ya, rukun negara ada berapa? Percaya kepada raja dan negara. Betul. Tak ada bingung dah saya. Percaya kepada entah apa lagi, suruh percaya apa tak tahu. Rukun negara pun tak ingat. Kenapa? Itu sebab kita dalam rukun iman semuanya lengkap. Kalau kita nak beriman pada Allah. Itu sebab kalau kita beriman dengan Allah, cita-cita kita adalah nak balik. Balik ke mana? Asal usul kita dari mana? Asal usul dari tanah. Asal usul bukan kejadian kita. Asal usulnya duduk ke mana? Di dalam surga kan? Nabi Adam diletakkan dalam surga supaya mendapat nikmat. Tapi oleh kerana Nabi Adam ni buat dosa. Dosanya berapa? Berapa dosa Nabi Adam? Kursi citrok. Nyedeki pokok germangan buah. Bukan buah sawit satu tandan dimakan tak? Sebiji.
Mangan uta mlejing. Metu ke surga. Dosa kowe. Satu itu jadi kita ki dosane pira? Oh, nak cerita dosa ki piye ya? Dosane pira, Pak? Eneng loro. Aku karo sampeyan ki dosane gur loro ke telu. Loro telu kok hebat ngono. Pantanan nak lori wi disusun sampe tekan Kuala Lumpur urung tau muat tau. Saking akeh dosa. Dia iso mlebu surga ora? Iso mlebu surga ora? Kok kene dosa iki? Reject awal-awal. Tetapi tengok ya, Allah sebut dalam Al-Quran lagi. Ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Saking sayangnya Allah kepada umat baginda Rasulullah. Ora rela Allah sebenarnya umat baginda Rasulullah mlebu neraka. Ora rela. Rasulullah pun ora rela umat ini masuk neraka. Ora kena. Tapi kita iki sing edan taun arep neraka kuwi nyapa? Nyapa? Neng surga kuwi rokok eneng tapi mancis ora eneng, sebab genine neng neraka. Megane kuwi eneng rokok ora keneng duripne, pasal genine neng neraka. Tapi nyapa kita kok nggae neraka wae lho, ijek ngejes wae. Nenek gudange garap. Surya, macam-macam lah. Megane kuwi zamane sebelum Rasulullah. Wong jin kuwi panganane asep. Zamane Rasulullah baru ditambah. Tambahe pun mangane tulang belulang. Ora dikai. Nyapa? Pasale jin ki neraka. Kon mangan asep. Sapa semang asep dulur sesepuh sakat lah kuwi. Kono lah, Pak. Ya kowe orang rese, jajal rese. Wih, aja direse. Wong mangan asep. Sebenarnya difatwakan haram. Tapi wong difatwakne makruh. Alah. Seng sak keluarga anake 10, bapake dhewe seng nyedot pake dhewe. Megane kedusan. Nyapa? Lho regane Rp20. Patute dibeber. Nah, isine eneng 20 batang. Wong siji sak batang baru adil. Oh, siji disep ngono. Nak go risip dhewe lain kali aja tuku. Iki nasib mboke ora eneng to, nek mboke tak kandan ya. Nak sang lanang tuku rokok, didom-dom pakmu ngono. Dom-dom, kowe loro, sing lain anak-anake. Siji-siji. Keneng borong nagaga. Itu sebab direnung. Kita mbok perkara lako. Dalam ibadah pun kita lako. Dalam ibadah pun kita tidak menepati apa yang Rasulullah hendak. Contoh dalam sholatnya. Dalam sholat kita melakukan perkara lagho. Kenapa ada perkara yang ghairu muakkad kita tetap laksanakan? Bukan tak boleh, boleh, tetapi memandang. Bagi Rasulullah sebut jangan. Kenapa? Karenanya ada yang lebih penting. Nah, ini direnung. Kak mana silapnya? Itu dicari. Ya, kalau saya sebut nanti kecil hati. Saya tak nak, patutnya berbesar hati gitu. Kecil hati tak boleh digoreng. Biar besar hatinya, wah kalau lembu besar hati timbang berapa kilo? 900 gram dia dapat 90 kilo gitu. Nah, gitulah dia punya. Ya kalau dapat 1 kilo ya 100 kilo. Katanya gitulah, wallahu a'lam. Jadi kita nak kena faham. Jadi sahabat yang dirahmati Allah. Sebenarnya hidup kita ini adalah hendak mati. Kenapa? Mati itu wajib. Tak boleh tidak. Jadi bagaimana cita-cita nak jadi mati kita? Kalau jumpa mati kita terasa bahagia, kita rasa seronok, kita rasa gembira. La tahzan kan disebut, janganlah kamu sedih. Kita mati kok aja wedi. Kenapa? Sebabnya kita belum bersedia. Sedangkan mati itu bila-bila masa. Kita cinta kita nak mati ni. Jadi aku nak gembira ketika mati. Apa nak mengembirakan kita? Apa kita hendak? Kalau matinya kita ni gembira, apa dia? Amal banyak.
Zikirnya banyak. Karena ibadah diampuni dosa, bukan karena ibadah masuk surga, bukan karena ibadah kita ini masuk neraka. Apa dia? Kalau kita nak gembira, maka satu aja yang kita hendak. Satu aja. Apa dia sahabat? Apa agak-agak? Kita cuma, kalaulah kita dulu salah, curi apa ni telur lah kononnya. Sekali konangan karo mboke, di konangan karo mboke lan nyolong dok ayam angkrem, dicolong doke siji. Kayak mboke ndelok, lho kok nyolong dok ayam ya? Kayak mboke iku saking pegelik, digolekne daun nanas, pengalaman. Dijebolna daun nanas penak dijebolane jedel. Digobok ana waduh. Kita ngomong apa? Ngomong apa karo mboke? Njaluk apa? Njaluk ampun. Pasale wis kena gebuk. Nang jero kubur kae digoboki, njaluk apa? Iki ampun tok iki lho. Jadi hidup sebelum kena gebuk, njaluk apa? Njaluk apa, Pak? Ampun karo sapa? Allah Subhanahu wa taala. Pirang kali zina? Zina pirang kali? Njaluk ampun. Iki mau wis pirang kali ngomong, njaluk ampun. Nah, biar njaluk ampun ini, tanamkan diri sentiasa memohon keampunan Allah. Diampuni apa nih? Apa salah kabeh? Pirang kali kita sedina sewengi, kurang-kurangi pirang kali njaluk ampun. Oh, Pak. Direnung ketika mana kita salat. Pahamkah aku salat ini? Sedangkan salat itu adalah memohon keampunan. Kapan? Mohon ampun salat. Dalam salat ini njaluk ampun kapan? Ya Allah ampuni dosaku ya Allah. Nah wis salat, bar salat kayak baru ngomong, ora kanggo. Ora kanggo, meganwi kanggo. Berarti kanggo ya apa? Seorang lelaki yang pergi begitu saja, kanggo. Seorang lelaki yang pergi begitu saja. Itu namanya kanggo. Kalau kang coming lain. Ya benar berai. Jadi kita mau ampun berapa kali mau ampun? Nang di kita mau ampun. Kita memohon ampun di waktu yang paling mustajab. Kapan? Oh Pak. Subuh. Time subuh. Sujud. Sujud ngomongnya apa? Apa sing diwaca njero sujud? Sempet pun agak njaluk, aku njaluk ampun ya Allah ngono. Sing diwaca apa ning sujud? Nak ngomong sujud lah njaluk ampun. Ngomongnya apa? Bacanane apa? Wacanane apa? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ampun kok kuwi. Njaluk ampun. Lho ora, apa sih waca apa? Mau njaluk ampun. Wi ora matuk. Jajal ditok-tok kan, tak akan matuk tak? Pasal urung bener. Masa sujud kah? Kena ingat kita. Kena fahami tadabbur salat itu sendiri. Fahami setiap bait-bait yang kita ungkap. Was 60 tahun lho Pak. Sami Allahu liman hamidah. Karepane apa? Karepane apa? Sami Allahu liman hamidah. Apa jalane? Ndek njaluk apa? 60 tahun lo ngomong wi, 60 tahun pisan. Ngomong, gur iso ngomong tapi ora paham, ya ora kanggo to. Gur ngomong wae, tapi ora paham. Kowe kok ngomong nopo to? Aku ora arti. Boleh kan saya terus ya bahasa nih? Sama boleh? Tak boleh, tak paham. Kita nih dah melakukan ibadah 60 tahun. Sami Allahu liman hamidah. Ndaknya apa? Ndak apa? Kalau belum paham yang kita sebut itu, guna apa solat? Oh nanti orang marah, guna apa solat? Tak. Kenapa tidak mentadabbur bait-bait yang ada dalam solat? Contohnya, senang. Dah 60 tahun solat. Yang eneng sing wis 70 tahun. Ada yang baru 2 tahun solat. Kalau belum paham 2 tahun solat, mungkin juga lah baru 2 tahun. Pengalaman kerja pun 5 tahun tuh orang tuh baru cekap.
5 tahun baru dia cekap. Pengalaman 5 tahun, mesti orangnya hebat. Jadi pemain motor 5 tahun, tengok skru tahu, ini treknya 6, skru 10, dia gitu. Treknya 6, skru 10, size. Tengok dia dah tahu, sebab pengalaman 5 tahun. Kita dah solat 20 tahun. Allahu Akbar, takbiratul ihram. Jawabnya macam mana? Nak jawab macam mana? Allahu Akbar. Itu pun nak angkat tangan ni pun lain passion. Kenapa? Dia tak faham kat mana asma Allah. Tak tunjuk pun. Ni cerita lain lah nanti. Ni kita dah 20 tahun ni. Ambil yang 20 tahun, pengalaman masih banyak. Wah, hari ni kena cepat habis, nanti kena komplain lagi. Itu sebab kena faham kita duduk majlis ilmu ni. Kadang-kadang orang nak komen dia tak ilmu, salah kena bedal lah, termenung pula nanti. Tak apalah, biar dia terjun dengan labunya. Biarkanlah labu. Okey, sahabat yang dirahmati Allah. Kita dalam kehidupan ini tidak lain, tidak bukan hanya memohon keampunan, itu saja. Berapa kali kita mohon ampun dengan Allah? Paling minimum 1 hari, 1 malam adalah 17 kali. Sekurang-kurangnya. Kalau 17 kali memang tak baca apa-apa tu. Dan tak faham kat mana. Itu sebab mustajabah doa. Bila mana mustajabah doa? Kita ini lepas tengah solat, tiba-tiba kita terus sujud di depan Allah. Apa yang kita sebut sujud? Kita memuji Allah. Kalau muji Allah tu maksudnya apa? Kalau dalam kerja, dia asyik muji bos saja. Apa namanya? Budik lah, kipas. Sebenarnya nak apa? Budik-budik itu nak apa? Nak naik pangkat atau naik gaji. Habis kalau kita dah puji Allah, kita ndak apa? Kok tak cakap? Ya, kenapa tak minta? Tahu minta keampunan, kenapa tak minta? Kalau bos kita kipas, dia tak minta, bolayan tahu. Bos, ini bos, aku kerja dah bagus bos, takkan tak ada cong-congnya bos. Okey lah, naik gaji RM5. Itu naik gaji. Tapi dengan Allah kita minta kah? Kalau tak minta, itu sebab sahabat yang dirahmati Allah. Berapa ramai yang membiarkan solat? Senang ceritanya lah, dah bahasa kasar ni saya sebut, kena rugul dengan setan. Kenapa? Karena kita tak reti untuk berlindung dengan Allah daripada digoda syaitan. Berapa ramai orang yang solat tidak pernah memohon perlindungan pada Allah. Bagaimana mohon perlindungan dengan Allah? Allah dah sebut, Rabbi a'udzubillahi amadzati syaitin wa a'udzubika Rabbi ayahdurun. Ya Allah, lindungi aku daripada gangguan setan. Wa imah didekati syaitan sekalipun, tolong. Bagaimana cara dia? Cara bagaimana mohon perlindungan? Direnung. Maka Allah sebut mohon perlindungan dengan Allah, maka ungkaplah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Mula nak solat, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, supaya solat tadi dilindungi oleh Allah, supaya tidak dirogol oleh syaitan. Macam mana rogol? Allahu Akbar. Kepala otak, alamak, 2 pokok lagi tadi belum disodok, merah-merah dah tu. Kepala otak dia ingat, sawit belum disodok. Dah tu kena rogol lah tu. Allahu Akbar. Lah buatmu kayak mau kok nyapuk TikTok ni wai. Kita sudah gentayangan, tak sengaja. Itu sebab nama syaitan yang ada dalam solat kita pun tak faham. Itu sebab kenapa tak minta dengan Allah supaya perlindungan? Itu sebab setiap ibadah perlu dilindungi oleh Allah. Kerananya apa? Syaitan yang disebut tadi, alladzina yu'minuna bil ghaib. Dia gaib. Jadi cara bagaimana? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Apa sekalipun perbuatan kena baca isti'adzah. Kena baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Yang keduanya sahabat, kalau nak solat ini nak dijadikan ibadah, solat ini nak jadikan ibadah, ada solat tak ibadah, ada. Dia tak akan jadi ibadah. Kenapa? Sebab syaitan goda je. Kenapa? Itu janji iblis. Janji iblis. Bagaimana tak nak supaya iblis tak boleh ganggu? Kalau baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, masih lagi jaringnya jarang-jarang. Kenapa? Syaitan pun boleh baca. Dia tak baca tapi dia diam. Dia duduk bawah, diam aja. Dia belum lari lagi. Kita nak jadikan amal ini ibadah, maka Rasulullah sabdakan awal amal bismillah. Nah, mula aja terus bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Setiap amal bermula dengan bismillah adalah ibadah. Nah, solat ni belum berlaku lagi solatnya, tapi nak dijadikan solat ni dilindungi oleh Allah. Maka senjata akhir untuk kita menidakkan syaitan goda kita, apa dia? Hanya satu-satunya kalimah yang syaitan tak boleh ikut, tak boleh baca, tak boleh apa. Kalau setakat baca ayat kursi, syaitan mahir, dia hafaz, lebih tahu daripada kita. Baca auzubillahi minasyaitonirrajim, dia diam. Baca ayat kursi, dia kata kau baca salah. Kenapa? Maksilah tawilah kau pendek. Maksilah tawilah. Apa? Ada berapa tempat? 2-3 tempat. Kita baca pendek-pendek je. Goblok juga kau kata. Aku lebih pandai. Itu syaitan tu. Bacanya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mesti kuyuknya syaitan. Kenapa? Kau baca salah. Kan itu Allah tu kan hukumnya mat ta'zim. 6 harkat wajib 6 harkat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Gitu. Kita tak Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Syaitan pun guyu. Kok jenenge goblok kok songong ni. Kan rugi gitu. Syaitan dah goda kita dah. Rupanya kita ini mampu apa kita ni nak melawan dengan syaitan. Ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Jaga-jaga sahabat. Ya, kita dengan syaitan bukan ada kekuatan. Itu sebab la haula wala quwata illa billah. Senjata yang diberikan kepada kita untuk melawan syaitan, jangan lupa baginda Rasulullah. Kerana syaitan dengan Rasulullah menakutkan. Rasulullah tak boleh diserupai, Rasulullah tak boleh diikuti, Rasulullah tak boleh dimiripi, tak boleh. Itu sebab kenapa perlunya berselawat sebelum solat. Kerananya Allah lindungi kita, Allah juga berselawat. Malaikat selawat. Syaitan kaget, orang gelem, mungkur dia. Kenapa? Loh, Allah selawat, malaikat selawat. Wah, habis nih perlindungannya lapis-lapis nih. Macam mana aku nak goda dia? Tapi berapa ramai orang yang nak solat berselawat pada baginda Rasulullah. Kita makin lupa Rasulullah. Susah payah Rasulullah menjumpa Allah membawa solat. Tiba-tiba kita konon-kononnya hebat. Nak solat yang Rasulullah bawa, lupa Rasulullah. Jenis apa gitu nih? Direnung sahabat. Itu sebab 5 perkara sudah diturunkan. Namanya kunci ibadah. Dan akhirnya kita ikrar kepada Allah. Supaya kita ni jadi orang Islam benar, iaitu syahadah. 5 perkara. Isti'adzah, basmalah, istighfar kerana mohon keampunan, selawat baginda Rasulullah, bersyahadah. Maka di dalam kepompong itulah kita dirikan salat, mendapat perlindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi saya rasa itu sahaja dulu sahabat untuk hari ini. Moga-moga direnung. Nak mula ni namanya beradab. Apa maksud beradab? Bertasawuf. Ya, kalau kita tidak bertasawuf, maka tidak hidup ibadah kita. Jadi direnung, moga-moga mendapat manfaat. Dan nak azan dulu ke? Okay, sahabat. Ini kita ikutkan apa yang Rasulullah ajar pada kita. Sekiranya ada apa-apa majlis ilmu sampai pada waktunya masuk waktu, maka muazin perlu meminta izin daripada pemberi majlis ilmu. Sekiranya dia terus azan, maka biadab dia. Kerana majlis ilmu itu majlis kegemaran baginda Rasulullah dan Allah. Ya, kalaulah diizinkan, maka aula dia kena azan. Itu sebab
Bilal paling kejam. Ini sifat Bilal. Bilal sifatnya paling kejam. Tahu paling kejam? Apa paling kejam? Hah? Bukan gitu. Bilal ni kerjanya paling kejam aja. Dia kalau tak paling kejam tak tahu pukul berapa. Dia kena paling kejam. Pukul berapa? Tengok lagi. Paling kejam lagi pukul berapa? Azan. Azan. Boleh azan sekarang. Okey, silakan. Bilal. Ni Bilal dah paling kejam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Haula wala quwata illa La haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar, Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'ati tamam siratal qarimah. Hadi sayyidina Muhammadin wa sallallahu fadilah wa syarab darajat aliyah rabbil aqaman mahmudan ladzi wa'adta innaka ladkhul bil mi'ati ya arhamar rahimin. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Oke, sahabat yang dirahmati Allah, kita ambil masa sedikit lagi. Kita nak ungkapkan kehidupan kita ini mohon keampunan Allah di mana letaknya. Itu sebab sahabat yang dirahmati Allah, di dalam solat kita jangan lupa tak minta ampun dengan Allah. Setiap gerak minta ampun, setiap gerak minta ampun, itu aja. Kerjanya minta ampun. Kalau minta ampun, Allah ampuni, barulah kita dapat nikmat dia. Apa dia? Doa yang paling mustajabah adalah doa mohon ampun. Ketika bila? Ketika semana kita dah sujud depan Allah, mengaku kita hamba Allah, lepas tu kita duduk berdoa pada Allah. Doa pertamanya apa? Bunyinya macam mana? Rabbighfirli. Apa Rabbighfirli? Aku nak berge. Rabbighfirli apa? Oh, apa? Rabbighfirli. Wes 60 tahun lu kurung paham ora neng. Duwe nang dino diomong nih, kok ora paham-paham brawek iki. Rabbighfirli maknane aku njaluk ampun ya Allah. Tapi nak banduan salah. Agung wis ngampuni, dhek metu ke penjara. Wong ngerti dak dhek kuwi salah apa? Ngerti? Ngerti biyen dhek nyolong ayam babon di penjara 10 tahun. Nyapa? Ayam babon reso ora mlaku, ora mlayu.
di mangkrem kono wae, dicolong penak. Sekali ketangkep di penjara 10 tahun. Sekali metu, itu kenapa Banduan tuh keluar daripada penjara? Dia dulu curi ayam babon. Tahu ayam babon? Ayam babon tahu? Ayam betina yang tengah mengeram tuh. Nah, itu namanya ayam babon. Jadi dosanya nampak. Tetapi diampuni dah. Selamatlah gitu. Ya, selamat. Rabbighfirli. Lepas Rabbighfirli apa? Dah diampuni dosanya oleh Allah. Maka yang keduanya kita minta apa? Minta warhamni. Apa warhamni? Oh Pak, warhamni. Minta rahmat. Dah dapat rahmat. Ada sini rahmat. Ada warahmat. Jangan balik-balik warahmat, biar rahmat masuk masjid. Minta rahmat. Rahmat itu apa? Rahmat itu apa? Islam dan iman. Rugi itu kalau minta Islam dan iman aja. Rahmat itu apa, Pak? Kena paham yang ini. Kalau tak paham, ura kanggo nanti. Doa mustajabah tahu tuh. Berapa perkara kita minta? Berapa, Pak? 5, 6, 7. Kenapa tak minta 100? Banyak sikit. Kita minta 8, 7, 8, 7, 8. 50 tahun loh ngomong. 8 ya 8. Apa kuwi jalukane? Banyak. Oh. Bojo loro eneng. Njaluk bojo loro eneng. Bojo loro. Itu bojo loro ora eneng njaluk. Oh, njaluk papa terus. Berapa ini? Sahabat yang dirahmati Allah. Apabila kita sebut Rabbighfirli, kalaulah mula-mula tadi kita tidak minta keampunan Allah, itu sebab mula solat kena baca istighfar. Kenapa? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Beristighfar itu diampun dosa. Mula-mula tak baca istighfar, mana mungkin dapat Rabbighfirli. Kena Rabbighfirli. Sebabnya dah meminta awal-awal istighfar. Pada podo berah, tak sama. Istighfar itu adalah keampunan Allah secara specialized. Istighfar, tapi nak kena benar. Jangan astagfirullah. Ya, tak boleh gitu. Jadi Rabbighfirli, ampuni aku ya Allah, warhamni, dah diampuni dosa, kita minta warhamni itu maksudnya kita minta surga, Pak. Ngapa? Masuk surga dengan siapa? Dengan rahmat. Warahmat disuruh mlebu surga, gawa kabeh lo ya. Ana warahmat neng. Sebab masuk surga dengan warahmat tahu. Kalau tak ada rahmat, bukan masuk surga dengan ibadah kita, bukan. Kerana kita melakukan ibadah, Allah beri rahmat kat kita. Baru masuk surga, tapi kena diampuni dosane dhisik. Nak ora diampuni dosa ora keneng mlebu surga jek neng ora keneng. Perlu ditebus. Piye tebuse? To be continue next time. Because already enough time today. Very sorry. Jadi macam mana caranya? Itu sebab tapinya Pak. Orang yang duduk antara dua sujud kaya orang baca apa-apa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Burung sempetnya walu jaluan iki urung paham sujud menah. Selalu kek pulae bukan rame, pirang-pirang ngono iki lho. Sujud wis ngaku sebagai hamba dorong jaluk karo Allah taala, tapi apa dijaluk mbuh. Sujud meneh. Luwaju wong 20 rakaat gur 7 menit. Eneng ora? Salat tarawih 20 rakaat 7 menit, Pak. Apa jalukane? Gur kesel tok. Cuma penat nganggur aja gitu. Minta apa? Tadi itu sebab salat tuh minta keampunan. Pak, kita ni dah veteran. Setiap memuji Allah, kita dah mengampun dengan Allah, minta baca doa ini. Apabila kita rukuk, bacanya subhana rabbil azimi wa bihamdi. Subhana rabbil azimi wa bihamdi. Subhana rabbil azimi wa bihamdi. Yang keempat, mohon keampunan Allah.
Dah puji Allah. Bagaimana caranya? Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Itu sebab orang baca Fatihah, Pak Imam jangan terus amin cepat-cepat, jangan. Waladhdallin, amin terus. Rugi. Kenapa? Lepas surah Fatihah bacanya apa? Dalam hati kalau boleh baca. Apa? Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ampuni aku, masuk surga, terima ibadah. Baru amin. Diperkenankan aroma mlebu surga. Itu orang ahlu tasawuf, ya. Ahlu tasawuf dia akan apabila waladhdallin rabbighfirli warhamni wa tub alayya, dalam hati dia mohon dengan Allah, amin. Jangan amin. Maknanya goblok. Maknanya apa? Ane kuwi kedawan. Maknanya apa? Goblok. Tapi rame jaluk goblok, kayak rain tok keban. Ada empat jenis ini. Amin, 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 amin. Maknanya lain-lain. Golek dhewe, Pak. Jadi ketika mana duduk antara dua sujud adalah mustajabah doa, minta betul-betul dengan Allah. Insya-Allah akan diulas lagi hari yang mendatang. Ya, karenanya dalam tasawuf itu solat itu mohon keampunan. Itu sebab ini yang saya berikan pada sahabat, apabila dah memuji Allah, maka kita mohon ampun. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Baru bangkit. Ketika mana sujud, tengok ya apa kaitannya. Apabila subhana rabbil a'la wa bihamdi, kita terus baca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli, duduk je terus rabbighfirli. Sujud terakhir, apabila Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli, terus doa pada Allah, Allahumma ighfirli dzunubi kullahu dikahu wa jillahu wa awwalu wa akhiru wa alaniyatahu wa sirrahu. Ampun kabeh. Ya Allah ampuni aku, ya Allah dosa gede, dosa cilik, ketara mbiyen, saiki, kapan-kapan, ketara ora ketara aku nyapu. Salat tak minta keampunan rugi nganggur. Jadi mula salat minta ampun, itu sebab tengok. Mula solat istighfar, habis solat baca apa lagi? Minta apa lagi? Ya ampun nih, astagfirullah. Jadi jaluk ampun Quran. Kok tapi kok ora paham? Nah, dipahamkan supaya kita ini melakukan ibadah solat adalah keampunan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini sampai geregel-geregel, nangis, wedi ora ampuni oleh Allah. Oke, sahabat, itu saja. Jadi astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi taubatan abdil walimin la yamliku li nafsihi dara wa la nafa'a wa la mauta wa la hayata wa la nusura la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahuddina walau karihal kafirun. Dan Nabil Karim wa ala alihi wa ashabil kiramil Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatul muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'il mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma asyhadu bi annaka antal ahadis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka wa tawajjahu ilaika bi nabika Muhammad nabiyyi rahmah ya sayyidi ya Rasulullah. Inna tawassalu bika ila rabbi. Allahumma fas'afihu fi liqada'i li kulli hajat wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayya warhamhuma kama rabbana shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dhurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma a'udzu bika minal barasi wal jununi wal zuzami wa min sayil asqam. Rabbana ighfir 'anna 'adzaba inna mu'minun. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa qina 'adzaban nar ya Allah wa qina 'adzaban nar wa adkhilna jannatal abrar ya azza khabar ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna jam'ana hadha jam'an marhuma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al lahum fina wa la ma'ana wa la nab'una shakwa wa la maqruda wa la mahruma wa hab lana musi'ana sinina wa muqassirana li amalina kullu bi wajhil karim ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Aqul hadza astaghfirullah lazim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.